Ҫӗршыв, тӗнче кризисӗ чи малтанах промышленноҫа витӗм кӳрет. Пӗлтӗр промышленноҫ производствин индексӗ 2012-мӗш ҫулхине ҫитеймен, 95% кӑна. Пирӗн ҫӗршыв тӗнчери суту-илӳ организацине кӗни чӑваш экономикине те витӗм кӳнӗ. Кун пирки промышленноҫ предприятийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Промышленноҫра 2013 ҫулхи лару-тӑру ҫапларах йӗркеленнӗ. Чӑваш Енри предприятисем кӑларакан продукцин сутаслӑхӗ чакнӑ. Ҫавӑнпа ӑна сахалрах кӑларма пуҫланӑ. Ҫак пулӑм тавар туянакансем тӳлеме пултарайманнипе ҫыхӑннӑ. Кунта нимле те синкер курмастӑп, терӗ Михаил Игнатьев ларӑва пуҫланӑ май. Республика тупӑшӗ 9,2% ӳснӗ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин йывӑр тиевсем турттарас енӗпе тӑкаксем пулнине палӑртрӗ. Ҫак ӗҫ-хӗле укҫа хывакансем сахалланнипе сӑлтавларӗ. Промтрактор вагон йывӑр тиевлӗ вагонсене виҫӗ хут сахалрах кӑларма пуҫланӑ. Тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗренпе ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Енре атӑ-пушмак, хими промышленноҫӗ лайӑх аталанать. Электрохатӗрсене, апат-ҫимӗҫе, транспорт хатӗрӗсене туса кӑларас енӗпе тата металлургипе кӑтартусем аванланнӑ. Экспорт 84% таран пысӑкланнӑ. Уйрӑмах Август, Химпром, Промтрактор ку енӗпе ҫӳлелле кармашнӑ. Промышленноҫра вӑй хуракансен вӑтам ӗҫ укҫи 19 000 тенкӗ. Анчах Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран ытларах шалу илекенсем те пур. Республикӑри ЭКРА, ВНИР, Динамика, ЭЛАР организацисенче 29 000 тенкӗ ытла тӳлеҫҫӗ. Кунта пухӑннисем малашнехи тӗллевсене те уҫӑмлатрӗҫ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем ҫавнашкал тӗлпулусем питӗ усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Регина Кубайкина, Ольга Григорьева, Сергей Рябчиков, Республика.